Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen ha inglong kedo ahavar arat Therepo chiklo niphai 15 arni No Road No Vote pu vote polling center longthom Upper Dekrum, Phangcherop lapen Khanari Karbi rong 15 lapen Rengma rong 15 kadokave rong 30 sose arat atum ning kipung chepaklangsi aphong aphong tovar nangpipo pu nangkechak ningkan 10 plengdet aphi ta thangnat angthek ave. Lasi non ke Karbi akhei lapen Rengma akhei atum chelangpet pen Three Polling Center Development Committee pu Upper Dekrung LP School along amahang pathekpontanglo. No road, no vote. No road, no vote. No road, no vote. No road, no vote. Upper Dekrung Lokhiram Rongphar arong along kedo Upper Dekrung LP School along Rengma akhei lapen Karbi akhei atum chelangpet pen No Road No Vote pu rat atum ning kipung chepaklangsi non aphong Assam Assembly election MLA kilik aphrang phrang jongsi nelitum Nilip ahavar inglong ahavar kedo Rengma akhei lapen Karbi akhei kadokave rong 30 sose pen bang 2000 sose voters aphai do pini pen apor pilo. Nini nithom angbong jongsi nelitum aphan Koilamati pen Upper Dekrung, Phangcherop, Khanari, Maitimung, Upper Kacheleng atovar nangselamle pulote vote jokjedetji lapen komatsi nelitum aphan nangkerap ma laso party aphansi vote joklapsi pahai ta pahai vekji. Sita kedamtang ason nelitum aphan development amen pen tovar delong lapen ason ason nangkechak thap alam chot ke nelitum kroikre. Aphong aphong nelitum inglong ahavar kedo arat atum aphan nangkechak nangkebai alam chot ke aphong aphong luver velo pusi pherangke athengno rat atum pen ning kipung alamthe chepaklangpon. Adunthu rat chedonsar pen Three Polling Center Development Committee Khenga Rengma aphan maiphu, Khogen Terang aphan dun maiphu arpu, Binu Teron aphan kongchunbang, Dulo Rengma aphan rap maiphu, Kenimo Rengma aphan dihin rimbang, Jameson Rongphar aphan dihin chunbang lapen Albert Rengma atum aphan bidisar arpu pekponlo. Lapen pini penap angbong Koilamati pen ha inglong kedo kedam atovar aphan delong lapen ason ason kedamtang nangkechak alam chepaplengpledet pulote vote epak ta pipe pusi pherangke athengno rat atum ningjepon. তেতিয়াৰ পৰা, কিন্তু আমাৰ এইটো এৰিয়াটো এতিয়ালৈকে ডেভেলপমেণ্টটো হোৱাই নাই। কংগ্ৰেছ দিনত বি হোৱা নাই, তাৰপাছত বিজেপি দিনত বি হোৱা নাই। আৰু অলপ চলপ যিটো হৈছে, এইটো এএছডিচি সময়তে হৈছে, কিন্তু এইটো ৰাস্তাটো নাথাকা হৈ গ'ল। এইটো কাৰণে আজি পাব্লিকে বহুত দুখ হৈ আছে। ল'ৰা ছোৱালী স্কুলত পঠাবৰ কাৰণে বি বানপানী আহি যায়, দলং নাথাকাৰ কাৰণে বানপানী আহিলে ৰেচন পাতি লৈ যাব নোৱাৰে, ফিজ দিব নোৱাৰে। তাৰপাছত আকৌ বজাৰ খাবৰ কাৰণেও ৰাস্তা নাথাকাও হৈ যায়, মেডিকেল কাৰণেও ৰাস্তা নাথাকাও হৈ যায়। এইটো কাৰণে বহুতে কান্দি আজি এই মিটিঙত আহি আজি মিটিংটো গঠন কৰিছে। আৰু গঠন কৰা সময়তে পাব্লিকবিলাকে ক'লে যে এইবাৰ যদি ইলেকশ্যন সময়ত আহিবলগীয়া যিটো এমএলএ ইলেকশ্যন হ'ব, এইটো এমএলএ ইলেকশ্যন সময়তে যদি এইটো আগত যদি ৰাস্তাটো বনাই নিদিয়ে, আমাৰ 7 BBDC road আছে, তাৰপাছত একটা কইলামাটিৰ পৰা অহা ৰাস্তা আছে, কইলামাটি টু ফাংচৰপ ৰাস্তা আছে। এইটো দুইটা ৰাস্তাও মানে এতিয়ালৈকে বনাই দিয়া নাই। আৰু এতিয়া ৰিচেণ্ট মই আজি আহোঁতেও মানে ইমান যে বোকা, আমি বাইক পৰা অহা বি যেন তেন ঢাকাই ঢাকাই মানে টানি লৈ আহি ইয়াতলৈকে পাইছে। এইটো কাৰণে ইলেকশ্যন আগত যদি ৰাস্তাটো আৰম্ভ কৰি নিদিয়ে, তেতিয়া গাঁৱৰ মানুহবিলাকে যিমানটো তিনিটা, Mane Koilamati to Ngada place anke tovar ke nangklem pamepo pu kali. Ako MLA Doctor Nomin Momin ta mane nangkechechak tang do patahini lo alangli ta. Seta non anta avelang tovar abangke, lasi neli non keningjeji atheke lapu helo. Non kevangji election, MLA election abangke non netum PS kethom, Upper Dekrung, Phangcherop, Khanari PS abangke mane tovar jongsi pangchengche pute netum abangke no road no vote pulo netum abangke. Lasi non CEM Tuliram sir, Tuliram Ronghang aphan ta choningri-iklo. Ako Doctor Nomin Momin MLA sir aphan ta netum la PS kethom pen alangliphan ta choningri-iklo. Tovar abangke penap penap dik pen nangklem pipo ma pangchengpo pu alam abangke netum si arju kangni-iklo. Lasi nelitum non akar-i abangke tovar lapen dolong nangvek nangji. nelitum akeso lapen akesung, akithi akejang nanglitum nelitum aphan ingthinso sedet ma, inghonhedet ma? Kopi apotsi nelitum kedamtang ningkan ko-an lone nanglitum aphan vote nangpinak ma? Nelitum nonke public atum neli ning kethilo. Lasi non nanglitum pini lapen penap nelitum public atum aphan isi akechechak non ama tovar nangklempipo pura nanglitum CM lapen EM, MLA, MDC vang nangchechak chele ponte nelitum public atum penang ke vote pipe, lake ningje daklo. To amahang pathek pon asong amen koson lo? Three Polling Development Committee. Nangtum pini amahang pathek ponlo dei. Te nanglitum ladak polling kethom along pen kadokave population ko-an doji total? Nelitum polling kethom pen ke 2000. 2000 doji. 2000 above doi. No road, no vote. No road, no vote. No road, no vote. No road, no vote. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.